Maardu linnameeskonna keskkaitsja Deniss Malov. No, palju õnne võidu puhul. Kas oli see mäng selline, nagu ootasite? No jah, aga tahaksin öelda, et me ei mänginud päris korralikult, kuna ilm oli väga soe ja ausalt oli väga palav ja me ei liigunud kenasti. No, kas tundus, et teisel poolel nagu teadlikult võtsite ühe käigu välja, et energiat säästa, lubasite just teisel poolel Rakvere palju rohkem mängu sisse? Ei, arvan, et judo ei olnud lihtsalt. Ja. Ilm oli palav, ma nagu ütlesin, aga isegi selles seisundis võitsime väga, väga kergesti ja seda näitab kahjuks meie liigataset. No teie väravad just esimesel poolel tulid väga palju kiiruse pealt, ütleme, et teil seal ees neid väledeid jalgu ikka jagub. No ja meie ründajad ja poolikud jooksuvad väga kiiresti ja see oli meie pluss. No nüüd on vahet arvaga juba 16 punkti, te olete sel hooajal kaotanud kokku vaid 11 punkti. Kas võib juba soovida palju õnne Premium liigasse pääse puhul? No ja siin on kõik. Kõik on selge, jah.